Şêrkerdoxê ma yê delal, fetelîyayîşê ma Diyarbekir de, Amed de dewam keno. Ma ve xêr, wes a, se kena, rind a? Baş, Allah razî bo. Şima senîn a? Ma kî baş îme, Allah razî bo. Xo rê nîya fetelîme. Yeme nat, some dot. Yeme nat, some dot. Sima se kenê? Ma baş, Allah razî bo. Ma se ka, ma cî uğraşmış benî. Uğraşmış benî? E. Uğraşmış benî, rind. O baş, Allah razî bo. Nîya de to kincê xo yê newî gurete pay. Kata sona, veyve esto? Nê. Ma gedê xo newe sunet kerd, ma amê kîye. Şima amê, e. E, xeyrlî vo. E, wela Allah razî bo. Çond tenî sunet kerdî? E. Çond gerî sunet kerdî? Yew tenî ya zaten. Yew tenî? E, yew lacika. Di heb keynegê mi esto. Ya. E. E, ya. A xeyrlî kero, hem vajîme. Nika namê to çik o? Namê mi Mîhrîban o. Mîhrîban a. E. Mîhrîbane dewe de çi kar kena? Dewe de ke kar kerd, na kincunê xo rê kena, ya kî na kincunê xo rê nêkena, kincunê kanû rê kena? Ez ê xo rê, kincunê xo rê kenê, ez heywana çî kenê. He. E, qesey bike, qesey. Heywanla uğraşmış bena işte. Tamam. Anu. Sodir wusta ra. E. Saat çondine de wurzena ra? Hı? Sodir saat çondine de wurzena ra? Sabah. Sabah? Ya. Sabah saat çondine de wurzena ra hewna? 6a de. 6a de. E. 6a de wusta ra, se kena? 6a de werdena pay, ez heywananla ilgilenmiş bena. Simerî dekena ver, binê cê pank kenê. E, sütê cê dotena, germ kena. Rind dosena? E. Ano işte, e. Germ kena, işte dekena mastî. Ez şena suk. Most qaymaxê xo esto? E. Xavike. E. Sima qaymaxê xavike vanê, ha? Nê, ma havanenê, ma dekenê meşk. Eya. Kena meske? E, meske esta? E, meşk esta. Ma dekenê hem meşk hem. Çutir sanna ra? Meske çutir sanna ra? Meşk wila nêzan. Sanna ra şepê estê, şepê? Nê, ay nê, ma dekenê çîto. Ma sanê çizmiş kena ya. Ano nê makîna nê. Meske. E, meşkî. Bayağı ma çî mast dekenê ci. Ay süzmüş bena, awa ci pêro şonê, yanî ma ano kenê. Ora dime? Wela nêzan. Ora dime se kena? Çî kena? O îs qeyde? Ma çî nêkenê ya. Ha, o îs ke qeyde nîsena ro? He. Ora şina ra? He. O îs ke qeyde? He. E, ora dime se kena? Wela aynı, de aynı viro. Nunê xo wena, çayê xo simena? He, de ano yo. De çek. To mekteb wend? He. Hata sondine wend? He, 5. Poncine? He. Ora dime çay nêşî? Mi nêşî wela, nêerşawit. To Diyarbekir ra şiya tewer, şiya zoy memleket? Nê. Tika ra? He. Ana dewe ra tewer nêşiya? Nê. Allah Allah. Nêşona cayekî. To ra xatir wazeme. Eyvallah. Rind qayîtê xo ve, de xatir ve to. Hadi xatir ve to. Çima ser.